Eh, kama awak ko, Bang? Tanang sajolah, Dedek. Maju ka muko saketek. Hop. Ya. Baa kok pakai-pakai tutuik-tutuik mato bagai? Tantu iyo, namonyo surprise mah. Ih, Dedek ko banyak tanyo, eh. Lah. Di taman wak ko, Bang? Indak. Baa kok raso dalam ruangan je raso ya? Eh, Dedek ko batanyo jo lai. Lah, maju ka muko, maju ka muko. Ah. Ka kanan saketek. Ya. Ah. Kama awak namonyo ka? Op. Shh. Indak buliah banyak tanyo. Ah, pas. Diam tagak di siko. Alah siap, Dek? Alah. Deh, sasak takantui wak. Kok dilapehan sagan wak, wak baru kenal baru. Bang! Iyo, Dek. Aia putiah ado? Auih, Dedek. Auih. Dedek ado minum? Iyo. Sip, abang ambiakan deh. Untuak Dedek, apo yang indak? Ih. Ah, agak lapeh sasak saketek. Tara! Ah, ko aia minumnyo, Dek. Paciklah. Onde, baa kok sakik jo paruik ko ko, ha? Satangah, saparo baru kalua kantuik tadi. Eh, Bang. Iyo, Dek. Tambah aia putiahnyo, Bang. Masih auih, Dek? Iyo. Jadi, abang tambah. Tapi janji yo, jan bukak-bukak dulu. Indak. Ciet. Eh? Aia putiah datang yang kaduo. Ih, terima kasih. Iyo, Dedek. Eh, taraso jo baru lai. Masih ado siso kantuik tadi taraso. Oh, Bang. Yo, Dek. Roti ado, roti? Dedek lapa? Iyo. Aduh. Ah, ado, ado. Saketek je jadinyo. Jadi, jadi, jadi. Abang ambiaknyo, Dek. Ya. Tapi jan dibukak lah. Lah. Tunggu, Bang, yo. Ya. Ah, tu baru agak sanang saketek. Bukak muluiknyo. Ah. Eh, nak dimakan bana tu. Nyam, nyam, nyam. Adek pacik. Iyolah, mah, Bang. Hah, indak lai? Indak lai. Lah siap, Dek? Alah. Yakin? Yakin. Abang etong ya, Dek? Dio. Satu, dua, tiga. Eh. Tara! Ikolah keluarga abang, Dek. Iko apak abang, iko amak abang, iko mamak abang, iko adik-adik abang. Ondeh. Kini Dedek abang kenalkan samo seluruh keluarga abang. Eh. Surprise! Eh, Abak. Sajak bilo Abak tibo? Wak den tibo, cek kau. Wak den tibo sajak kantuik kau partamo tadi. Biak, dak cocok iko jadi minantu den doh. Baa tu, Bak? Dak bataratik. Nyo kantuik den. Iyo, iyo, iyo.